Hallelujah, praise the Lord. Aji bi kiman jon etu video te join kuri kena sai ase, apni khan sob khushi para loi ase, Isor para apni khan sob ke blessing kuribi. Aji ami khan osor te kobole mon hua toh kisa ekta duita heneka kobole mon ase. Etu support kuribo karne moi Isaiah chapter 53:3 eneka puri ase. Tai toh manu khan para hisab nokuri kena philai dise, khushi pa aro dukh pa manu kon para bi tai ke nasai kena nijor laga face toh lukai loise, sob para tai toh philai dise aro ami khan para tai ke hisab nokuri kena khushi napai kena philai dise, eneka likhi kena ase. Etu kiman jon para huni ase, ami khan para Isor toh, tai toh koa laga toh Isor ase. Tai etu dunia te aha time te manu khan para tai hisab nokuri kena philai dia, tai ke khushi pai kena kon para bi nasa, kon para bi nalua laga kisa ekta Isaiah chapter 53:3 te eneka likhi kena ase. Aro Johan chapter 1:11 to 12 te kita sabo. Tai toh nijor laga manu osor te ahise, hoile bi nijor laga manu para tai toh loa nai. Hoile bi kun khan para tai loi ase, aro tai laga naam te biswas kuri ase, tai para etu khan ke tai Isor laga bacha khan eneka hobole karne moi power ekta dise, eneka koi kena ase. Etu kiman bhal kotha ase. Ami khan laga mon te, ami nokoa time te sob para buji jai ase, jani jai ase. Etu karne ami khan any Bible chapter aro etu gana ekta, "He lifted me," tai para hi moi toh bachai loise, eneka koa laga etu duita eneka koi dibo. Aro etu nokoa age te ami ekta kisa kobole mon ase. Ekdin company ekta para bridge ekta banaise, banabole shuru kurise. Aro etu post halibole mati toh bishi deep khundise, aro etu mati khundi kena homa rati te etu contractor logote sapna bia paise. Etu sapna toh ki paise koile toh, etu pani nodi para ami ke manu laga khun nohoile janwar laga khun nadise koile toh, etu contractor etu hi moi loi jabo. Etu karne apni khan para moi ke etu khun fresh dibi, manu laga hoile bi, janwar laga hoile bi, moi ke etu khun dibi, eneka contractor logote etu sapna paise. Etu para uthi kena bishi mon dukh kurise, aro takhan laga group te sa time te orphan ekta, ama baba nathaka bacha ekta, tai bi attend kuri kena thakise takhan laga company te. Eneka chutu bacha ekta para hodai etu dangor khan para ki kam lagai di ase, ki koi ase, etu kotha mani kena tai toh takhan ke modot kuri kena eneka berai thakise koise. Eneka ki kam hoile bi tai khan ke eneka modot kuri kena thaka time te tai chutu bacha ase, bishi kam kuriya para ekta laga kam bi kuribo, ekta laga kam bi kuribo, eneka aha jawa kuri, aro tai napara kam bi kuri, tai para kam bi kuri, eneka hua time te tai olop khao thik nathaka hoi kena thakise koise. Etu din te, sapna bia pa din te. Etu time te tai toh, etu contractor para bhabise, etu bacha toh bimar ase, kam kuribole bi naparibo. Etu karne tai toh etu nodi para manga, nohoile mati para manga, etu jaga te tai toh philai dibo koi kena tai rusi te dhuri kena etu chinta te pathaise. Kiba ekta saman lobole jabi koi kena pathai dise. Pathai di kena tai etu rusi toh uthai kena bahar te rakhi thaka time te etu tai laga contractor alag kam kura manu ekta aro ahise tai logote kotha kuribole. Ena ahi kena thaka time te etu bacha toh tai khao bi thik nai, aro etu eman deep te khundi kena thaka mati bhitor te jai kena tai sas lobo napari kena eneka kandia. Tai khan kon para bi nuhuni kena thakise. Hoile bi etu contractor alag kam kura manu aha, etu tai ke log kuribole aha manu para eni rusi te tai duijun kotha kuri kena etu bacha niche te ase eneka bi najane, hoile bi tai etu rusi toh chinta te pathai kena Enika tai duijun eke logote kotha kuri kena olop time toh tai duijun enika buhi thakise koise. Ena buhi kena thaka time te etu bacha toh etu rusi te dhuri kena, ena dhuri kena etia toh tai enika bahar te ulaise. Enika bahar te ula time te contractor alak kam kura manu aha pra toh tai aha toh dikhise. Hoile bi kun pra pathaise etu malik pra toh tai ula toh dikha nai. Enika time te, oh, aji toh contractor toh olop khushi napai kena ase. Etu pra, etu moi toh murai dibole laga kam te moi toh etu chinta te pathaise koi kena, etu bacha toh ulai kena alak jaga te polai kena jaise koise. Etu manu toh ami khan Nagaland te ahi kena tai laga life toh Isor pra enika miracle ekta te bachai dise. Enika nodi te dibole thaka, mati te dibole thaka, Isor pra manu ekjon pathai kena ami laga life toh bachai dise de koi kena etu manu pra testimony koa toh huni kena bishi mon bikhaise. Aro tai Isor loi kena eni nijor laga kam te kura time te tai bimar hoi kena muri jaise. Etu laga kissa huni kena bishi, etu laga related nishina ami khan "He lifted me" koa etu gana ketia kuribo etu time te moi etu kissa aro tai laga testimony etu hi moi ke yad kuri kena ahe. Etu pra moi aji apni khan ke etu share kuri ase. Ami khan ketia manu pra reject kuri dia enika koile toh manu hi nohoi kena Isor tak enika reject kuri dia laga ami khan Bible te dikhi ase. To etu Bible te ketia sabo, Isor bi etia Isaiah chapter 53 te koa toh tai ami khan nimite ahise, hoile bi manu khan pra tai toh accept kura nai, tai toh philai dise, reject kurise. Aro tai ke ekdam enika hisab nokuri kena tai toh Isor laga bacha ekta ase, enika hisab nokuri kena tai toh reject kuri kena thakise. Etu nishina ami khan etu dunia te thaka manu bi enika ketiaba toh manu eki nohoi enika hoi jai. Kunuba toh family pra reject kuri dia bacha khan thaki, aro kunuba toh bacha hi nohoi kena ama baba bi enika nijor la bacha khan pra enika reject kuri kena thaki. Aro kunuba toh ama baba pra nijor junam kura bacha toh kunuba toh morom kuribo, kunuba toh reject kuribo, enika thaka, enika laga halat te manu khan enika log kuri. Etu pra aro kunuba toh ama baba bi morom ase, nijor khandan ghor manu pra bi morom ase, hoile bi kam ekta galti hua karne citizen khan pra tai laga naam toh out kuri dia, bosti pra khitai dia, nohoile enika punishment ekta di tai rakhi dia, etu khan thaki. Aro kunuba toh etia koa nishina company te eki logote mon milai kena kam kuri kena jaile bi ek din nohoile ek din toh enika manu pra reject kuribole di. Etu time te manu laga life toh muri ja bi etu reject kura time te nijor suicide kuri kena muri jai, nohoile manu pra enika reject kuri kena thaka time te kopal bia hoi kena enika muri jai. Aro manu pra murai di, etia koa nishina pani te di, aro priest khan ke enika di kena, etia toh etu laga life toh enika khotom hoi jai. Hoile bi kun khan reject kuri kena mon dukh te thaki ase, Isor pra koi ase, ami khan pra mon bikhai kena thaka, ami khan laga mon bikhai kena thaka, manu laga mon etu bhal hoi dibo, enika Isor pra koi dia toh. Jeremiah chapter 30 aro 17 te ketia sabo. Ami apni khan toh, apni khan laga life toh bhal kuri dibo. Aro apni khan laga jokhom toh ki ase, etu toh moi bon kuri dibo. Apni khan laga jokhom kuri kena thaka, etu toh bon kuri kena rakhi dibo. Enika koi kena ase. Aro kile mane etu outcast kura, enika reject kuria, aro hisab nokuri kena, ekta care nokuri kena enika rakhi dia toh Isor pra apni khan ke bhal hoi dibo, enika koi kena thaka toh kiman bi khushi laga kotha ase. Etu karne ami khan sob pra, family pra hoile bi, etia koa nishina, family pra hoile bi, bosti manu khan pra hoile bi, ama baba pra hoile bi, reject kuri kena thakile bi, mon dukh nokuri kena Isor bisarise koile toh, ek din nohoile ek din toh ami khan la life toh Isor pra bachai kena ekdam manu sob pra jania laga leader ekta hobole, nohoile bhal manu ekta hoi kena thakibole, etu Isor laga program dangor ekta ase. Ami khan ketia Bible te sabo, etu time te, etu Psalms 27:10 te ketia sabo, enika likhi kena ase. Ama baba khan pra rakhi dile bi, Isor pra toh loi koi. Isor pra toh loi, enika koi kena ase. Psalms number 27 aro 10 te ketia sabo, ama baba pra chari dile bi, Isor pra toh etu accept kuri, enika koi. Etu karne ami khan pap manu khan kiman bachaise, etu laga history ami khan Bible te huni ase. Etu ami khan pra narukhi kena sai jaile toh etu lesson toh ekta ekta ami khan pra etu jani jabo. Aro church te ja khan toh hodai huni ase, prayer home te ja khan toh hodai huni ase. Bible puria manu khan toh hodai rati, hodai din puria manu khan toh Isor laga history toh sob buji kena ase, jani kena ase. Hoile bi ami church te naja khan nijor laga kam te busy hoi kena, enika phone te hi mon di kena sa khan nimite etu hope ekta laga kotha apni khan logote koi di ase. Apni khan church te najai kena thakile bi, etia toh etu kotha huni kena apni khan bi jabole try kuribi. Kile mane dunia te apni jai kena church te bua laga jaga nathakile toh heaven te kinika apni laga jaga toh thakibo, enika kunba preaching kura etu huni kena hosa ase, enika moi bi tai khan ke enika support kuri kena moi bi jani loise. Etu nishina ami khan bi dunia te thaka apni life rakhi dia toh, ami life rakhi dia toh Isor pra tai laga kam dangor ekta nimite, important ekta nimite etu dunia te pathai kena ase. Etu karne ami khan sob pra etu kisa huni kena ami khan laga life bi dukh alag alag te ama khan bachai kena ahi ase. Etu karne ami khan yate "He Lifted Me" koa etu gana toh kun pra compose kurise aro kun pra likhise enika koile toh Charles H Capell koi kena ekjon ase. Etu manu pra Psalms number 40, Psalms number 40 aro 2 te etu tai pra puri kena, etu Bible puri kena tai etu gana toh compose kura ase. Etu ketia likhise koile toh 19 aro 20 century te tai pra etu likhise. Tai toh Charles koa etu manu toh gana likhia te tai bishi mon dia manu aro bishi famous manu ekta thakise. Tai pra likhibo, tai pra compose kuribo, enika na. Aro tai preaching kura kam alag alag te tai toh bishi enika kam kura manu ekta thakise. Etu pra etu revival dangor ekta te etu gana toh dangor ekta time te etu hymn book toh etu gana toh "He Lifted Me" enika koa toh revival laga song book te hali kena manu khan enika famous kuri kena gana kuri ase. Aro etu gana kura time te manu khan bishi nijor laga life te Isor pra bachai kena rakhia etu pauri kena thaka etu yad kuri kena, aya, moi laga life bi tai nishina he moi bi bachaise, tai nishina he moi bi bachaise koi kena na, pap alag alag te giri kena thaka manu sob pra etu gana huni kena suku pani ulai kena revival dangor te takhan enika famous kuri thakise koise. Etu pra ami khan Isor laga morom jania khan toh tai pra he moi toh pap pra bachai dise, moi toh dukh pra bachai dise, enika koile moi puila koa nishina hodai din, hodai minute, second ami khan bachai loa Isor toh ami khan pra jani ase. Etu pra ami khan sob pra etu kisa ketia hunibo, etu time te ami khan etu gana ketia kuribo, etu time te etu Charles H Capell koi kena 1856 te likhia laga, etu time te likhia laga gana ekta ase. Aro revival loa toh 1905 te etu dunia te revival dangor ekta ahise koise. Etu time te etu gana toh bishi famous hoi kena etu gana kura laga ama khan dikhi ase. Etu morom napa jaga te, morom nokuri kena, morom kuribole manu nathaka jaga te, Isor pra miracle pra tai bachai loise enika na likhia laga gana ekta ase. Tai pra hi moi toh tani kena anise, moi toh tai pra hi tai osor te loi kena ahise koi kena, ekdam lobole nathaka manu, sob pra reject kuri kena thaka manu, hoile bi Isor bi, manu bi enika Isor pra alag kam ekta te enika dhuri ase. Manu pra reject kurile bi Isor pra toh ketia bi reject nokuribo enika laga hope ekta te ami khan pra etu gana janibo de koi kena, moi etu kisa Isor reject kuri dia aro Isor laga nam te manu khan reject kura aro life he nohoi kena enika atma tak harai dibole laga kam kura, etu pra bi bachabole manu nathaka time te Isor pra hi etu tai osor te tani kena ani ase. Tai pra hi ami khan ulai kena sapha jaga te rakhi ase enika koi. Etu pra ami khan ketia etu hunibo, etu time te ami khan laga mon te bishi morom ekta ahi jai ase. Ketia ami khan pra hodai sa Bible ekta sa time te last te etu Bible koi ase, moi apni khan toh bhal hobole dibo aro apni khan laga jokhom hua etu toh moi bhal hoi dibo, etu bon kuri dibo. Kile mani apni khan ke hisab nokuri kena rakhi thakise, hoile bi moi apni khan toh bachai lobo enika, apni khan bachai lobo enika koa kotha toh kiman bi khushi ase. Ekjon manu laga life te, ekjon laga life toh kon pra bi sabole nathaka aro kon pra bi tai ke lobole napara jaga ekta te philai dia, etu najani kena ekjon pra rusi pathai kena tai laga life toh utu din te khotom hobole thaka bachai dia nishina, Isor pra ami khan laga life toh enika rasta alag alag pra, pap alag alag pra, Isor pra ami khan laga life toh enika bachai ase de koi kena moi etu short video banai kena apni khan osor te pathai di ase. Kiman jon pra hunise, ami khan manu pra reject kurile bi Isor pra toh lobole ase koi kena hope dangor ekta te tai bisari kena tai laga worship kura jaga te, tai laga kotha hunia jaga te ami khan sob etia toh shuru kuri kena jabo de koi kena etu janai di ase. Kiman jon pra hunise, Isor pra ami khan sob ke blessing kuri dibi de. Thank you. Next video te log kuribo.